Hello guys, welcome back to my channel. To moi aji bi moi ekta vlog banabole ase. To apni khan sai thakibi morning morning te uthi na moi dikchi khan dhola koise. To mota para tai para dholai dibo koise. To tai etia dikchi dholabole ase. To tai etia sapha kuri ase dikchi khan. To morom bi lage, to upai nai. To maiki mota nai, kam kura tu sob manu para kam tu kuribo lage. To maiki khan dukh thakile mota khan bi sob manu enika modot kuribo lage de. To tai sob sapha kurina sabi to tate rakhi dina ase. Aru etu thanda howa para tai thanda la gana kuri ase. Etia tu dikchi khan dholai khotom hoina tai para bahar jharu mari ase. To eman bhal para sapha kuri dise. To bhat tu banai dise, etia tu sabji khan ni banabole ase. Jui cholai na bohi ase, thanda ase de. Hamuk sapha kuri ase, to aji tu moikhan hamuk banai na khabole ase. Moikhan aji tu hamuk banai na khabole ase de. Nice. Hamuk banaise, to hamuk banai na khai dise, bhat bi to plate bi sob khali khali ase aro etu khai na moi rakhise hamuk, etia khai khotom hoise. Moi arrange kuribo. To etia tu moi arrange kuribo. To mota la sati bi ahibo koise. To ani moi ghor khan sob olop olop sapha kuribole ase. To hoise moi etia tu ghor khan sapha. Bacha bukhi na jharu mari bole ase. Sai thakibi de. To moi etia tu bacha la ba sap kurina bi khotom hoise, bacha la bi. Aru etia tu tai la sati nahibo koise, tahan rukhi bole ase moi. To moi aji tu manu ahina thakise, hoile etu khan ke dikhabo para nai. To moi rati hoi jaise etia tu, to moi etia tu rati la bhat khabole ase, bhat khaina tu moikhan bi ghumabole ase etia tu. Etu gahori mangso aro etu mas aro etu hamuk ase. To enika khabole ase, etu khai khotom howa piche te log kuribo de. To khai khotom hoise, moi etia tu dhulabole ase. To aji karne tu imani, to moi bacha bi ghumai dibole ase, etia tu rati ase, to aji karne tu imani, next video te log kuribo de, bye.